Allora, questa WL tutta in un giorno, vediamo per quale campione è valsa la pena Attenzione Tavernier Vabbè, buono Attenzione Poi vediamo un po' chi arriva Arriva proprio lui Ah Ah Appena volta sculiamo Ma che picco so Ma? Ma c'è picco del cazzo Che schifo Ma che ce faccio Sì Sì Ma mi da pure naika un porco dio Ah, mega pacchetto ma anche bandiera Poi vedete mi fa livello 1 ma chi se ne frega Vabbè, sti cazzi è entrato in cazzo di picca e mi ha dato un milione dei giocatori Ah, pure walk out Chi ha eh Eh, ma questo è un stancazzo Vabbè, ancora a 60 se venne Un po' di culo C'ho sempre zella C'ho sempre zellato Sì Vabbè, dai Ti pare che te da Vinicius qua dentro scambiabile Delort Il grande Ivan e Grifo Ma di dammelo, questo mi metto nel club Sti due coglioni invece scartali va Tripla quadalle Sta bene là quel coglione Ma muovendo Ginola me metto Ma muovendo Ginola me metto Subito Vinicius titolare Ma che cazzo me ne frega Queer Vinicius rosso che fa Lo lasci là Anzi, mo mi metto pure Queer Marquinhos titolare Oh, finalmente un pick Due pick Oh, io comunque Se ho fatto tutte i WL Zero pick boni eh Finalmente Mo in una WL me ne ha dati due boni Se gioca Eh sì Subito un Vinicius qui Vinicius garantito Trasta Ido O volevo io Ido mi ha voluto dare rosso Zio Pera Non me l'ha voluto dare Ido rosso Essi Essi Se volete dei Vinicius garantiti Datemi i pacchi Il sedentario che ce favo Che cazzo voi da me Perché poi ve fate i WL su due account Ma che mania ci siete Come fate a fare WL su due account Siete dei maniaci Ma come cazzo ve pia Bello Yoshino E ogni tanto Mi finisce pure a me sul secondario Vabbè Uro è uscito a casa Dio cane Ah ma stai con stemma internet Ho pure trovato Vinicius Ma magari ne è in cazzo Eh Neymar GG Ah Kantè Vabbè Ok Va bene Stemma Inter Grande stemma Inter Il grande ingolò Kantè Modo scatto Porco Dio Da sera sto carico Vabbè Ti pare che te da Marchignos D'artreif Ma Marchignos Quanto costa? Oh Carrasco Buono Sotto Vinicius Così Perché me va Io ti avevo detto Deve fagare La tua serata E devi buttare i sordi Ma perché Tu buttare i sordi? Vabbè Uro Nel Cilong Ti sei alzato Tipo Bommione Tra Kantè E Vinicius E si abbracciamo Che so sti picca Vuoi un Vinicius? Gli smercio O vuoi un Vinicius? Ti è intanto Piede il Grande Correa Mi ha trovato Non scambiare Il momento è in panca Ma quello In teoria Si dovrebbe appare Deve io subito Il Grande Iro Il giocatore più forte Il migliore del Giappone Azzipisce Arnold Piaggio a Luigi Buffon Mega pacchetto Vediamo un po' Buono Ma io mo ci sto a pensare A Uro Prima io ho trovato Kantè e Vinicius O doppio IF Doppio walkout Lancio via Però Dicevano che Non è un pencazzo male Zlatan Ibrahimović Un grande Azzisbocco Senti sti campioni Di scatto Tanto un vargo Non cazzo Il 100k Azzì A me non ho mai trovato niente Nei 100k Non c'era un cazzo Domani quanto faccio Vendo ottengo Ma si lura Allora percoddio Mi sa che ne manco Qualche altro Mamma mia Mitrovicio 81 Che campione Oh però c'è Ido sotto Yes Allora vediamo un po' Abbiamo pure questi E poi se salutiamo Abbiamo quel rap Più simpatico Per tavernello Caruccio S'ho tiltato un po' Per Foden Peccato Perché mi aspettavo Molto di più Viaggio a Luigi Gbuffano Sti cazzi De Arnold Porco Dio E' un pippero E poi ho pure Venduto a de meno Quanto sta mo' Non me volete Farnar a dormire No sti 100k Sono rigati Comunque Mamma mia Ma che cazzo è Cioè Guarda che sbocco Ma che ce li fa Con ste pippe Ma poi mai Che nei doppioni C'è un mend C'è qualcuno C'è mai un cazzo Nei doppioni Dai State una bomba Nei tre if Capirai Il grande Chier Chier Sotto Vinicius Così per ridere Quando Dota O Correa Gigi Buffon Posso capire Sta Sta foto De Correa Ma che c'ha 104 Ma potrebbe essere Pure tutto 99 Non lo sarei mai messo In squadra Uno con sta faccia Ma zo Per pare che ho 110 Due giocatori Premi Rebels E Champions Di 4 settimane 120 mila Ma che cazzo dici 120 mila FIFA Points Guarda Cioè Potevo mezzo Crede Cioè Potevo mezzo Crede Poi ho letto 120 mila FIFA Points Non lo so Mi sembra Fake Il grande Chiare Il male Il malefico Vabbè Sarà Vinicius Ma almeno Il grande Carrasco Forse è mezzo Giocabile Se ti serve Che squadra C'hai Ah Ma ce l'hai Non scambiabile E porco Dio E vaffanculo Scontato Era scontato Vabbè Dai De metti Rosso È più Carino Era scontato Era Ovvia Oh Walkout Da 100 mila Argentina Olè Il grande Di Bala Doppio Walkout Pure Arnold Varela Chiesa Onesto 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 Walkout È il grande Gigi Buffon Il grande Gianluigi Buffon Oh Ido Dentro Oh Io Un solato Fischello Voglio che Gli aprissi Ma Mi sa che Io spengo Tutto E Vada A morire Sto Collassando Mi sto Tipo Sgretolando Interiormente Gli La faccio Più Gli La faccio Proprio Sto Distrutto Sto Distrutto Proprio Sto Un coma Ma Raga Se Siamo Divertiti Se Siamo Dati In Bacetto Se Siamo Avventurati In Avventure Magiche Io Vi auguro Una Buonanotte A Tutti Sogni D'oro